Husi fulan Marsu to'o Setembru, moras ISPA kontinua reziste aas liu iha sentru saúde lima iha munisípiu Dili. Tuir dadus ne'ebé relata husi kada sentru saúde sira iha munisípiu Dili ba Servisu Saúde Munisípiu Dili, hahú husi fulan Marsu to'o Setembru, hatudu sentru saúde lima iha munisípiu Dili rejista moras ISPA aas liu kompara ho moras seluk. Diretór Servisu Saúde Autoridade Munisípiu Dili hatete, sentru saúde lima ne'ebé rejista moras ISPA aas mak hanesan Sentru Saúde Becora, rejista moras ISPA hamutuk 28.179, Comoro 49.406, Formosa 11.310, Metinaro 5843, no Vera Cruz 18.400. Servisu Saúde Autoridade Munisípiu Dili, ne'ebé ke relata iha kada sentru saúde, maka iha ne'e primeiru kedas mak ida, kazu respiratóriu, ka me'ar sira ne'ebé ke infesaun iha ita-nia kakorok sira, ne'ebé ke me'ar sira maka aas. I tuirmai maka diarreia, diarreia akut ne'ebé ke tuir, depois pneumonia, depois mós iha, ha'u hanoin tolu ne'e mak be aas iha servisu saúde sira ne'ebé ke iha munisípiu Dili relata mai iha be servisu saúde munisípiu Dili. Oke, ha'u hanoin tanba iha ne'e, ita ko'alia kona-ba dadus Q3 ninian, kuarter terseiru signifika katak iha Jullu, Agostu, Setembru. Jullu, Agostu, Setembru nian. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e kazu sira ne'ebé relata be Comoro mak aas liu, depois tuirmai Becora, Becora depois Vera Cruz, Vera Cruz Formosa, depois Metinaro mak tuir. Entaun, totál munisípiu Dili, ita servisu saúde munisípiu Dili, kazu respiratóriu akut ka me'ar be ne'e, ita hamutuk iha 113.138. Aleinde moras ISPA, moras diarreia mós rejista aas iha sentru saúde lima ne'e, kompostu husi Sentru Saúde Becora 5356, Comoro 8190, Formosa 1947, Metinaro 1058, no Vera Cruz 3484. Dilma Suzeti, GMN.